Njye nagukunze. Ukunda nde bungu binzoye murimbwa n'amafaranga mugira muri mvomba. Nta n'isoni gusifura umukobwa. Ntabwo ari kuntu sasa. Sister. Sister iki? Uje tukavugana se. Uvugana nande se? We, nari sizo kunsifura. Njye ndakubonye ndagukunze nshaka ko tumenya. No se kumenya. kumenya. Ngo abasifura ko biboneye se. Ese ntabwo twamenyana tukaba inshuti. Vuga iki nawe? Njye nagukunze. Ukunda nde bungu binzoye murimbwa n'amafaranga mugira muri mvomba. Nta n'isoni gusifura umukobwa. Ntabwo ari kuntu sasa. Ese umuntu n'imbwa mutaziranye. Mana hungu bimbwa muri abo munze murimbwa murabizi ukanyutsifura n'undi munsi ndanakwiyama. Uri kuva uranzi. Ese kamuzi. Kuma nimero. Winkoza yonje basawe se nasoni. Winja bata we. Nasoni. Njye nagukunze. Ukunda nde ibiki bikunda ibindi sasa. Ibiki bikunda ibindi. Gawe. Nundi munsi uzogiye kumagarika nasoni bana. Cyangwa ndabantu banyisha batishwa mana. Boss hariya imodoka yasize muri parking sinzi niba azukayivana ari kubangamira abandi bantu cyangwa kwishyura double ikaguma. Okay, genda nari. Nari binzi sangwa kanira. Nzaba ngo binzobe. Hari byaza mani bari kwifugira bro na byazanje mana.